balalar, meniń atım Rozımbay. Men búgin sizlerge nol sanın úyretemen. Qáne kettik, balalar. Bul nol sanı. Nol sanı bar nárselerdiń joq bolıwınan nol sanı payda boladı. Bul joq degen mánisi. Bul nol sanı. Balalar, sizlerge qısqasha videorolik kórsetemen, kóriń. Sabaǵımız qızıqlı boldı ma, balalar? Onda doslarıńız benen bólisiń. Xosh, saw bolıń!